court rules that it was made freely and voluntarily, without any coercion, when accused number 2 was in his full and sober senses. Khothe khulwane ya Pretoria yo ṋekedza khaṱhulo kha tsengo ya nga ngomu ha tsengo ya u vhulawa ha Senzo Meyiwa. The DA is making a statement about itself, that it doesn't trust our own people, it doesn't trust our own capacity to handle our own elections. Presidennde wa kale Vho Thabo Mbeki vho bva mulomo nga ḽiṅwalo ḽa DA. It's about developing the sport of tennis with specific aims in around junior tennis. American Express is going to be the headline sponsor for our Junior Nationals event. Dzangano ḽa mutambo wa thenisi ḽa Tennis South Africa ḽo swikela thendelano na vhalambedzi vhaswa vhane vha vha American Express. A lokovhela ri khou vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa kha SABC 2. Nṋe ndi Firotenda Maiwashe, kha ri vhe roṱhe. Khothe khulwane ya Pretoria yo haṱula uri vhuṱanzi ha u ḓibula he ha ṋekedziwa nga muhwelelwa wa u thoma na wa vhuvhili tsengano ya bulayo ḽa Senzo Meyiwa vhane vha vha Moses Sibiya na Vho Bongani Ntanzi vho vhu ṋekedza nga vhone vhaṋe nahone vha sa khou kombetshedziwa nga muthu. Iyi ndi khaṱhulo yo ṋekedziwaho ṋamusi nga tsengo nga ngomu ha tsengo ya Senzo Meyiwa. Vho Sibiya, Vho Ntanzi khathihi na vhaṅwe vhahwelelwa ngavho vhararu vha khou sengiselwa bulayo ḽa Meyiwa ḽa ṅwaha wa gidimbili fumi ina. Iḽi ḽi tou vha gundo kha vhatshutshisi vha muvhuso kha mulandu uyu, hune zwa tou amba uri muhwelelwa wa u thoma Moses Sibiya na wa vhuvhili a vho ngo rwiwa na u tambudzwa nga mapholisa. Vhahwelelwa avha vhavhili vho ṱahisa zwauri mapholisa vha kombetshedza uri vha tende uri vho vha tshipiḓa kha bulayo ḽa Senzo Meyiwa nga ṅwaha wa gidimbili fumi ina. Izwo ndi zwe khothe ya haṱula ṋamusi. The court rules that it was made freely and voluntarily, without any coercion, when accused number 2 was in his full and sober senses. And also the confession made before Colonel Rapudi was also made by accused number 1, 2. Freely and voluntarily without any coercion. Zwo ralo, izwi zwi tou amba uri u bulwa vhuṱanzi nga vhahwelelwa na vhuṱanzi ha u sainwa ḽiṅwalo zwi ḓo shumiswa kha tsengo ene iṋe kha mulandu uyu. Vha vhutshutshisi ha ḽino vha ri ḽo vha ḽi tshi tou vha bumepome shatamuzwala. The contents of the confession statements will now be brought before court via the witnesses that took on the and thereafter we'll then proceed with the main trial. Tsengo iyi i ḓo bvela phanḓa kha ḽa matshelo. Ri tshi kha ḓivha kha tsengo, tsengo dza zwenezwino dzine dza khou sedzulusa vhuḓifari ha mavharivhari ane a khou itelwa vhahaṱuli dzi khou ṱahisa mbudziso ya uri kaniha hu na thaidzo kha vhulamukanyi ha ḽino shango kana ho swika tshifhinga tshine vhahaṱuli na vhone vha tea u dzhia vhuḓifhinduleli kha vhuḓifari havho. Muhaṱuli ndi ene ane a vha o ranga phanḓa khothe khulwane ya Afrika Tshipembe u ya nga ndayotewa ya shango, nahone u dovha hafhu a lavhelelwa uri a tshimbidze ofisi iyo a sa dzhii sia, a dovha hafhu a vhona uri khothe yo ḓiimisa nga yoṱhe hune ha vha hu na tshirunzi kha vhulamukanyi sa nḓila ya u khwaṱhisa mulayo. Fhedzi u ḓi tou fana na maṅwe mabuḓo, nga nnḓa ha ndavhelelo dza muhaṱuli, navho vha ya ita vha tshi ṱudza kha mushumo wavho ha vha na hune vha wanala phoswo. Tsheo ya khothe khulwane ya khaṱhulo na yone yo khwaṱhisedza fhungo iḽi nga nḓila ye vha tshimbidza ngayo mulandu wa muhaṱuli o bviswaho tshiduloni Vho Nkola Motata. It is also that the JSC has failed to deal properly with judges that misbehave, not because of the legal rules that are tricky, but because they are unwilling to deal with sufficient firmness with judges that have stepped out of line and unfitted themselves for judicial office. Ndi lwa u tou thoma kha ḓivhazwakale ya Afrika Tshipembe hu tshi bviswa muhaṱuli tshiduloni u bva tsha muvhuso wa dimokirasi. They really need to focus on the mechanisms and the procedures internally within the Judicial Service Commission to ensure that the complaints against judges are dealt with speedily, with full regard to a fair process. Zwo rali ndi hune vha khoro i lavhelesanaho na vhuḓilangi ha vhahaṱuli vha ṱoḓea hone. Vhaṅwe vhahaṱuli vhane vha khou lavhelelwa u ḓivhonadza phanḓa ha khoro iyi ndi muhaṱuli Vho Tintswalo Nana Makhuvhele vhane vha khou sengiswa kha milandu i kwamaho khamphani ya mabindu a muvhuso ya Prasa. Muhulwane wa vhahaṱuli Vho Selby Mbenenge vha bvaho vunḓuni ḽa Eastern Cape na vhone vha khou ḓo ḓivhonadza phanḓa ha khoro iyi zwi tshi kwama mavharivhari a mulandu wa u tambudza lwa vhudzekani hune ha pfi ndi lwa u tou thoma hu tshi vhigwa mulandu wo raliho. We celebrate that the constitution in South Africa is working and it, it seems to be working on a daily basis. There is a level of accountability even for judges, which hasn't happened in a long time. Arali muhaṱuli a vhuya a bviswa tshiduloni tsha u vha muhaṱuli, u bvulwa maanḓa oṱhe, a dovha hafhu a ṱutshelwa nga mbuyelo dzoṱhe dza ofisi iyi ya muhaṱuli. Hu khou ḓo vha na tshanduko khethoni dza ṋaṅwaha hune lwa ḓo vha lwo tou thoma vhakhethi vha tshi ḓo wana mabambiri mararu a u khethela. Izwi khou vha hone nga murahu ha musi hu tshi ḓo vha na vhonkhetheni vho ḓiimisaho nga vhoṱhe vhane vha ḓo dzhenela khetho dzenedzi. U lavhelesa tshanduko khathihi na ndugiselo dza vha IEC, zwa zwino ri ṱanganedza mueni washu Vho Khathutshelo Jeffrey Radzilani u bva IEC Limpopo hune vha ḓo ri ṱanḓavhudzela ḽo kovhela Vho Radzilani na u tama uri vha bvisele lushaka khagala uri ndi dzifhio tshanduko dzine dza ḓo vha hone nga maanḓa ro lavhelesa mabambiri uri ndavhelelo ndi dzifhio. Ya, ndo kovhela zwavhuḓi muhashi khathihi na vhathetshelesi. Ndi khou livhuwa na hetshinoni tshifhinga. Ee, ndi zwone mabambiri a ḓo vha a mararu. Vha ḓo zwi humbula uri kha khetho dzo fhiraho dza 2019 o vha a mavhili, zwa zwino a ḓo vha a mararu mabambiri ane ra ḓo vha ri tshi khou khethela khao, ane ra ḓa ri khou a shumisa kha zwa ita zwa dzikhetho. Hu ḓo vha hu na bammbiri ḽa ḽa national na bammbiri ḽine ra ri ndi ḽa regional na bammbiri ḽine ra ri ndi ndi ḽa province. Zwino a ḓo vha a mararu, a ḓo fhambana nga mivhala nga u ralo, mara fhedzi a ḓo, muthu u ḓo vha a tshi khou kombetshedzea uri a khethe khetho nthihi kha ḽithihi ḽa aneo. Ndi uri kha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽao muthu u khetha luthihi, ha khethi luvhili kana luraru, u khetha luthihi a vha kha tshidanga tshenetsho kha mabammbiri haya mararu. Zwo fhambana na khetho dze ra vha nadzo dzi no nga dzenedzi dza tshifhingani tsho fhiraho. Ndaa. Ḽi khagala, ri tama u ḓivha uri tshanduko dzenedzi dzo khakhisa hani khamusi u shandukisa hani kushumele kwavho sa IEC? Hetshinoni kukhethele kunoni kuraru ku khou ḓisa tshanduko nga nḓila ya uri mabambiri ashu a zwa zwino zwiṅwe hu na khonadzeo uri hu vhe na vhokhetheni vhanzhi, hu vhe na mahoro manzhi khao. Ḽi nga kha ḓi vha ḽi ḽihulwane, ḽi ḓo wanalea ḽi ḽihulwane u fhirisa kha zwe ḽa vha ḽi zwone murahu. Zwino u vha ḽihulwane ha bammbiri zwi amba uri ḽi tshi dzhena kha tshibogisi tsha u khethela khatsho, ḽi namba ḽa ṱavhanya ḽa ḓadza bogisi heḽani. Ri nga wana ri khou vha na mabogisi o khethela manzhisa nga maanḓa. Ra dovha hafhu ra ra fanela uri ri funze na vhadzulapo vhashu, ri ite pfumbudzo khulu kha vhadzulapo vhashu uri vha ḓivhe uri A hu tsha ḓo khethelwa kha mabammbiri mavhili, hu ḓo khethelwa kha mararu. Ri dovha hafhu ra vha na zwine ra ri ndi universal ballot template. Universal ballot template ya riṋe ndi ine ya thusa vhane vha si tou kona u tou vhona zwavhuḓi na vha sa vhoniho tshoṱhe kha u dzhenisa mabammbiri uri i vha thuse u khetha. Zwino i khou fanela u shandukisiwa ya vha nga nḓila khulwane. Zwi amba uri khathihi na u tshimbidza mabammbiri hashu, ri khou amba zwino vhutshimbidzi, vhuendedzi, Vhu tshi ḓo kombetshedzea uri ri ite zwiendedzi zwihulwane, ri wane zwiendedzi zwihulwane zwine zwa ḓo hwala mabammbiri a re manzhi u fhirisa hezwiḽa. Na u yo gandisa mabammbiri hafhu ndi tshiṅwe tsha zwithu tshine tsha khou engedzedza, muhashi wanga. Ndi zwone kani ya zwi dovha hafhu u kwama na mugaganyagwama musi ro lavhelesa masheleni ane a tea u shumisiwa? Ee, zwi khou kakanya na na mugaganyagwama, zwa katela na uri musi hu tshi khou itiwa mabambiri manzhi ende ane a dovha a vha mahulwane na masheleni a hone a nga uri takuwi nyana, ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa khou ḓisa tshanduko kha zwenezwo muhasho wanga. Ḽi khagala ndi tshi livhuwa vho ḽi fhirisa. Vho Radzilani, kha ri lavhelese afha uri ndi mahoro mangana o ḓiṅwalisela u dzhena dzikhetho ngauri vho amba uri mahoro o vhala kani-ha ndi mangana, hone vho nkhetheni zwa zwino tshivhalo tsho no khunyeledziwa vho ḓiimisaho nga vhoṱhe? Ee, mahoro ri tshi khou amba uri o vhala vha zwi ḓivha uri vhathu ri thoma mahoro a sathu dzhenelela khetho a thoma a ḓiṅwalisa kha IEC. Zwino ri na nomboro khulwane, vha ḓo humbula uri nga Ḽavhuṱanu ḽo fhiraho ho vha hu hone hu tshi khou vala u ḓiṅwalisela u dzhenelela dzikhetho. Zwino IEC i tshe yo i kha ḓi shumana na ḽeneḽo, a ra thu kona u tou vha no no vha ro fheledzanya nga ha uri mahoro a no khou dzhenelela a khou vha mangana na mahoro a vhonkhetheni o ḓiimisaho nga oṱhe a khou vha mangana, mara zwino ho vha hu hone ho vala zwino. Ri ḓo ḓi ri hanefha vhukatini vha ḓo wana uri tshiimiswa tsha IEC tshi ḓo ḓivhadza ḽi khagala press conference Vho- tsha kona u ḓivhadza uri mahoro vha manga ndaa. Ḽi khagala vhukuma vho Radzena, ri khou livhuwesa nga maanḓesa vho vha na riṋe kha mafhungo a Tshivenḓa madekwana ṋamusi. Muṱaleli, tshifhinga tshashu vha zwi ḓivha zwa uri tshi vha tshi si tshingana, zwenezwo kha vha ri tendele u fhira maragani, ri a vhuya u si kale. Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa kha SABC 2. Phresidennde wa kale Vho Thabo Mbeki vha ri luṅwalo lwa ḽihoro ḽa DA lwa u humbela uri shango ḽa Amerika khathihi na maṅwe mashango a vhukovhela vha ḓe vha lavhelese khetho guṱe dza fhano Afrika Tshipembe lu khou tou bvisela khagala zwine ḽihoro iḽo ḽa DA ḽa vha zwone. Musi vha tshi khou amba na vha ino khasho ya lushaka ya SABC, Vho Mbeki vha ri vha vha ri vha ḓo vha tshipiḓa tsha mafulo a dzikhetho a ḽihoro ḽa ANC. Maṅwe a mafhungo e vha amba ngao ndi ane a kwama tshiimo tsha zwithu shangoni ḽa Senegal khathihi na Haiti. People get invited to countries and organizations get invited to monitor elections, to observe elections, not by political parties. Doesn't happen anywhere. The last elections that I think I observed were in Nigeria, and many people were there from the United States, from Europe, from everywhere. They were all invited via the electoral process. None of the political parties invited those people. In this case, I think the DA is making a statement about itself, that it doesn't trust our own people, it doesn't trust our own capacity to handle our own elections, and it doesn't trust all of these other people who will come and are invited. The people they trust is effectively the white world. Tsengo ine ya kwama mabulayo a vhahulwane vha dzangano ḽa vhashumi ḽa SAMU masipalani wa tshiṱiriki tsha Vhembe ngei Ṱhohoyanḓou miṅwahani miṱanu yo fhelaho yo bvela phanḓa ṋamusi khothe khulwane ya Ṱhohoyanḓou. Vharwa vhararu vha Radzuma vha khou sengiselwa mabulayo aya a Vho Timmy Musetsho na Vho Ronald Mani ane a pfi a na vhuṱumani na u bindudzwa masheleni banngani ya kale ya VBS. U sedza uri tsengo yeneyi yo tshimbila hani, ri na ramafhungo washu Michael Makungo ene a ḓo ri bvisela khagala uri zwo tshimbila hani ṋamusi. Ḽo kovhela Mike, ri thoma hanefho uri zwo tshimbila hani ṋamusi. Ḽo kovhela na kha vhaṱaleli mathabama u nga tou sumbedza zwori ḓuvha ḽa ṋamusi tsengo yo bvela phanḓa nga zwa ḓuvha ḽa mulovha a huna zwinzhi zwe zwa itea vhunga muṅwe wa wa vhoramilayo wa vhaholelwa a songo kona u swika afho tsengoni. Fhedzi ṋamusi ho ḓa ṱhanzi mbili, iṅwe ndi ṱhanzi ine vho dzhia zwinepe nga tshifhinga tsha musi hu na mufolo wo ṱalusa vhahumbulelwa, ndi mufolo we wo itiwa thungo ya Giyani musi hu tshi khou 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 ṱoḓa u u ḓivhiwa vha kana u ṱola kana u ṱalusa vhahumbulelwa kha zwiṅwe kha kha vhuṅwe vhutshinyi ha ha mafu ha ha u fara ha u homboka nga haningei thungo ya Giyani. Muṅwe mu mu wa mu hoyu we a ṋetshedza vhuṱanzi futhi ndi Muthu we ndi pholisa ane ndi ene we a ṱola goloi ya ya munna wa vhaṋe Vho Ronald Mani vhe vha vha murangaphanḓa wa dzangano ḽa SAMU. Nga zwiḽiwa zwo thoma musi vha tshi thuntshiwa vha lovha vha nga ngomu goloini vhuponi ha Tshisaulu, fhedzi heyo goloi yo vha ina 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 mabuli o thuntshiwa nga dzigulu. Ndi ene we a ṋetshedza vhuṱanzi ṋamusi ḓi amba zwori goloi heyo ho vhona mbili dze dza vha dzo salela nga ngomu kha goloi ndi havho ṱhanzi mbili dze ṱhanzi dzine dzo no ṋetshedza vhuṱanzi ubva tshi tsengo ya thoma ndi fuiṋa nthihi kana 41. Ḽi khagala fhedzi ya kha ane aya mafhungo o vha sa khou tou a sala murahu ubva tshe a thoma Mike. Kha ri sedze uri tsengo iyi yo swikisa hani hafha hune ya vha hone ṋamusi ri tshi khou amba nga ha mabulayo a Vho Musetsho na Vho Mani. Ndi zwa vhukuma arali wo lavhelesa khamusi kha u bva tshe tsengo ya thoma, tsengo yo thoma ṅwaha wo fhelaho khamusi nga ṅwedzi wa Luhuhi haningei. Kha hedzo ṱhanzi dzine ro no dzi amba uri dzo ḓa, hu ḓi vha na ṱhanzi nnzhi dzine dzo ṱanzisa ro sedza kha nga kha mabulayo mavhili. a vharangaphanḓa vha dzangano ḽa vhashumi vhunga wone e ra vha ri khou lavhelesela khao nga maanḓa bulayo ḽa vho Timson Musetsho na vho na vho na vho na vho Ronald Mani hune ho ḓi ḓa ṱhanzi dzine dzo ḓi ḓa dza dza ṱalusa kana dza ṱalutshedza zwa uri muṅwe wa vhahwelelwa ane a vha Simon nga nga maanḓa hangeini tshifhinga tsha musi vho Mani vha sathu thuntshiwa vha lovha nga hu tshi nga nga ḽa ḓuvha zwo tshiwo tsho itea o ḓi vhonala o ya hafho hune vha vha na vhubindudzi hone hune fhethu hune vha rengisa hone khamusi dzi ṋama kana butsherani a ḓi a vhudza uri vho mani vha ngafhi muṋe wa hafha fhethu ndi khou ṱoḓa u mu vhona tshiwo itsho tshi sathu itea. U bva hone o dovha hafhu a vha muthu wa u ṱalusiwa upfhi o ḓi vhonala kha muṅwe wa muḓi we a swika hayani ha muṅwe wa vhashumi vha masipala wa Tshiṱiriki tsha Venḓa ane ri nga si ambe dzina na ene u ḓivha ṱhanzi ho ya wanala ho vheiwa zwigidi zwivhili zwi i nḓila ya u mu shushedza uri a songo amba nga fhungo ḽa VBS kana ḽa u vhulungiwa ha masheleni hangeini kha kha bannga yo ya VBS Le khagala. A ḓi mu ṱalusa a ḓi vha muṱa wonoyo u ṱalusa uri hoyu muthu o ḓi vhonala hanefho ndi khou khou pfa Oyo o vha ramafhungo washu wa SABC Michael Makungo ane vha khou ri bvisela khagala nga tsengo yeneyi hune ndi tenda vha ḓo sala murahu mafhungo anea kha mafhungo a SABC. Musi nyambedzano vhukati ha khoro ya ḓorobo ya Johannesburg na vhashumi vhe vha dovha hafhu vha vhuyedzedzwa mishumoni yavho dzi tshi khou bvela phanḓa, vhaṅwe vhashumi vha khou amba uri vho xelelwa nga zwithu zwinzhi nga tshifhinga tsha musi vho pandeliwa. Izwi khou vha hone nga murahu ha musi vha khoro ya ḓorobo ya Johannesburg vho ṋewa ndaela nga khothe uri vha vhuyedzedze vhashumi vha ḓana furaru vhe vha pandeliwa nga muvhuso wa ṱhanganelano ya mahoro manzhi vho rangiwaho phanḓa nga ḽihoro ḽa DA nga fhasi ha ṋeḓorobo wa masipala Dokotela Vho Phasi Mpalatse nga tshifhinga tshenetsho. Vho Mpho Palatse nga tshifhinga tshenetsho. Miṅwaha mivhili u bva tshe vha khoro ya humisa tsheo ya vhashumi vhe vha vhe na konṱiraka dza tshoṱhe vha ḓana furaru vha masipala wa Johannesburg yo ṱanganedzwa. Kha iyi miṅwaha mivhili, muṅwe wa vhashumi vhe vha kwamea u tsini na u xelelwa nga muḓi wawe une wa nga rengiswa nga bannga. Mufumakadzi avha vhane vha vha mubebi wa vhana vhavhili, vho fhandekana na vhana vhavho ngauri vha khou kundelwa u vha unḓa. The harm that the DA has done to us, it's irreparable. In the sense of saying, there were days that I could not sleep. I lied awake. I could not sleep thinking, how am I going to get out of this situation that I'm in? The stress that came with it, the embarrassment that my kids had to go through to be given letters to go home and say, don't come back to school next week. Vho Khumalo vho sasaladza vha ḽihoro ḽa DA ḽe ḽa vhanga uri vha shakulusiwe, hune vha khou vha pomoka uri a vho ngo tevhedzela maga a mulayo wa zwa vhashumi. Vha DA vho ima kha ḽa uri mushumo wa tshoṱhe wa vhashumi wo vha u siho mulayoni. It comes with risk. That is the nature. When people sign their fixed term contracts, they are aware of the risks of how that works. You get into government, and it comes with, it's got pros and cons, but that is the nature of those appointees. And as I say, it's been common practice for over a decade now. Vha DA vha ri tsheo ya u shandukisa konṱiraka dza vhashumi ofisini ya polotiki yo vha i tshipiḓa tsha u ṋetshedzwa mushumo miraḓo ya ḽihoro ḽa ANC. It was in line with that determination that there is a need to professionalize. You don't want every time there is a new party that comes, you must affect the state and service delivery. They should still remain employees because these people, they don't work for those parties. Zwi tshee zwo ralo, vha muvhuso wa ṱhanganelano ya vhadzulapo fhasi na ḓorobo Vho Kabelo Gwamanda vha ri vha ḓo ima na tsheo ya khothe. The city of Johannesburg, we know them individually, and we know all of those who experience this injustice. And it is our priority to reinstate them, and we've done this through a mayoral committee resolution that was then tabled in council. It's a process that will now be taken up by group corporate and shared services. Ṋeḓorobo Vho Gwamanda vho hanedza mavharivhari a vha ḽihoro ḽa DA a uri ḓorobo a i ngo tikedza dzangano ḽa vhashumi ḽa SAMU vho ḓifunga. Zwa zwino ri vha ḓisela mafhungo a zwa ikonomi hune rannda ya vhonala yo dzika musi i tshi vhambedzwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Dolara ndi 18 rand 71 cents, bondo ndi 23 rand 88 cents, euro ndi 20 rand 41 cents, pula ndi 1 rand 37 cents. Mikovhe fhaḽa JSE i fhasi. Kha zwibveledzwa musuku ndi $2160, platinum ndi $928, oili i songo kunakiswaho ndi $85.43 nga fagi. Dzangano ḽa mutambo wa thenisi ḽa Tennis South Africa ḽo swikelela thendelano na vhalambedzi vhaswa vhane vha vha American Express. Iyi thendelano ya miṅwaha miraru i ḓo thusa dzangano iḽi siani ḽa u bveledza mutambo uyu wa thenisi, zwihulusa u dzhenisiwa ha vhaswa kha thonamennde dza thenisi khathihi na u dovha u takula mutambo wa thenisi ya wheelchair. Vhashu ri khou livhuwesa vho vha na riṋe kha mafhungo a Tshivenḓa kha SABC 2 khathihi na vhashumisani. Ri tshi dovha hafhu vha roṱhe matshelo nga mathabama nga 4 kha awara ya vhuṱanu. Ri vha sia kha mutsho na Ndanganeni Mudau. Madekwana avhuḓi a. Ndi madekwana kha ri mbo ḓi lavhelesa nyimelo ya mutsho ya madekwana a ṋamusi. Madekwana ano hu na khonadzeo ya mvula ine ya ḓo na vhukuma fhaḽa phendelashango ya vhubvaḓuvha a tsini na zwipiḓani zwa fhaḽa devhula. Iyo mvula i khou fhelekedzwa hafhu na nga mimuya ine ya khou vhudzula nga vhuhali. Musi ri tshi lavhelesa phendelashango ya vhubvaḓuvha hone aiwa a hu na mvula ine ya khou vhigwa. Kha ri mbo ḓi lavhelesa uri matshelo hone ḽi ḓo tsha ḽo ima nga tshivhumbeo ḓe. Matshelo ḽi tshi tsha ri khou vhona lutsinga lwa murozwi khou ḽa lu tshi khou swenda lu khou ḓela ngeno shango. Ri khou dovha hafhu ra vhona hu tshi nga kha ḓi vuwa hu na makole o tibaho ya dovha hafhu ya pfela pfela. Ndi ngazwo ri khou vha tsivhudza uri madekwana ṋamusi kha vha lavhelele mvula dza zwirulu dzine dza vha dzi tshi khou na vhukuma. Tsivhudzo iyo ri khou dovha hafhu ra i vhona na matshelo ḽi tshi tsha samusi ri khou vhona aiwa mutsho khou ḽa wo ita phambana nadzo nga mufhiso wo kalulaho vhukuma. Ndi uḽa mufhiso une wa ḓi anzela u sia maḓaka a tshi khou swa. Kha ri mbo ḓi ḽi mona ri lavhelese dzi temperature dza madekwana a ṋamusi. Ri ḓo thoma nga vunḓu ḽashu ḽa ngeno Gauteng hune ra khou vhona hone mutsho wavhuḓi vhukuma u tshi khou vhigwa madekwana ano. A tsini na ngeno ḓoroboni ya Johannesburg dzi temperature dzo gonya dza swika fhaḽa kha 28. Vereeniging ndi 29, Springs nahone aiwa ndi 28. Musi ri tshi tsa hayani vunḓuni ḽashu ḽa Limpopo ra lavhelesa fhaḽa Musina, Giyani hafhaḽa Ṱhohoyanḓou aiwa ri khou vhona dzi dzi temperature dzavhuḓi vhukuma. Vha songo hangwa nga kha ḓi hu na khonadzeo ya mvula ine ya nga kha ḓi na vhukuma madekwana ṋamusi khathihi na matshelo. Musi ri tshi lavhelesa fhaḽa vunḓu ḽa Mpumalanga nahone ri khou vhona mutsho wavhuḓi vhukuma fhaḽa Skukuza, Secunda, Ermelo, Ermelo na fhaḽa Mkhonto. Standerton aiwa dzi ḓo gonya dzi temperature dza swika fhaḽa kha 26. Kha ri mbo ḓi ya KwaZulu-Natal he ra vhona hone nahone fhaḽa hu na mimuya ine ya khou vhudzula nga vhuhali fhedziha dzi temperature na dzone ndi dzavhuḓi vhukuma fhaḽa ḓoroboni ya Durban a tsini na fhaḽa Richards Bay. Ri tshi ya Eastern Cape hone ri khou vhona mutsho wavhuḓi fhaḽa Maletswai a tsini na fhaḽa Gqeberha Makhanda ndi 33. Musi ri tshi ya fhaḽa Western Cape nahone ri khou vhona u mutsho wavhuḓi vhukuma Laingsburg na fhaḽa George ndi dzavhuḓi vhukuma dzi temperature fhaḽa Cape Agulhas a tsini ha Devhula Kapa hone nahone ndi fhaḽa he ra vhona mufhiso wo kalulaho vhukuma ndi ngazwo vha khou vhona dzi nṱha vhukuma fhaḽa Upington a tsini na fhaḽa Kuruman. Musi ri tshi lavhelesa fhaḽa Springbok nahone ri khou lavhelela dzi gonye dzi temperature dzi swike fhaḽa kha 38. Vunḓuni ḽa Free State nahone ri khou vhona nga kha ḓi bvaho na makole o tibaho fhedzi ndi dzavhuḓi vhukuma dzi temperature dzine dza khou vhigwa madekwana ano. Kha ri mbo ḓi lavhelesa fhaḽa vunḓu ḽa North West nahone ra khou vhona aiwa mutsho wavhuḓi vhukuma fhaḽa Rustenburg a tsini na fhaḽa Klerksdorp. Bloemhof na fhaḽa Taung nahone ri khou vhona aiwa ri khou vhigelwa mutsho wavhuḓi vhukuma samusi Vryburg dzi khou lavhelelwa dzi nga kha ḓi gonya dzi swike fhaḽa kha 37 musi ri tshi gonya tshi lavhelesa fhaḽa Tosca nahone aiwa ri khou vhona aiwa nahone dzi khou lavhelelwa dzi gonye dzi temperature dzi swike fhaḽa kha 39. Heḽino ndi gombakomba kha vhe matukana vhoṱhe. Ah.